Omoroberi okobwatia nigo okorigererigwa nebigori bionsi. Mbuya mono sana mwanche omoria bw'etaseni eke ya Ndizi TV na ebiro binde naende ngokwarigania ase omoroberio bw'ense y'obonchereria erinde twemanye nare egendete gokorekana ase esecta eyio y'obonchereria. Omwanche omoria nimaete ng'a namanga abere kagonchereria naende mono ekero tokorigereria ase esecta y'obosombi Naboigo ase ensemo y'eshiringi ya Kenya, naki egenderete kwerwanerera ase ensemo eria y'edola. Korende ekero tokorigereria ng'a nigo egenderete gokina, bado terairana nse, eyio egerete ebinto bigenderete gokong'a. Ase esecta y'obosombi ntoroche ng'a omonchoreri nagenderete gokorekana ekero amafuta agenderete kogwa ase chishiringi isano ase kera elita. Igo omwanchi omorigereria nabo okomanya ng'a ayio okobwatia omoroberi bw'ense y'obonchoreria korwa bono mambia, Erinde tobe togosanga ase oboamo gochaka bono iga goika omoerio. Korende omwanchi omorieria, timeti ng'a nomanyete ng'a emetandao y'ekerero, obotumeki bw'emitandao y'ekerero bwabeire bokogera abaonchoreria abange koegendereria gokinia oboonchoreria bwabo, naboigo koenyorera chikastoma. Igo rituko ria rero omwanchi omorieria, ntochi koba tokomorekera ase ensemo y'abasae abwo bachire Nobomanyi bw'ekerengo kia igoro ase ogotumeka emetandao y'ekerero, na koeneki ng'a aboonchoreria gaiga ase orogongo rwa Gusii ngokora bare oboonchoreria bwabo oboikeranu. Mwanche omorigereria, erieta riane Frida Kerubo, nabo gotonyora ase chinsemo echi chi'emitandao, ase ensemo ya Facebook goetera Ndizi TV News Digital, naboigo ase ensemo eria ya YouTube goetera Ndizi TV News, ase ensemo ye website nabo gotonyora goetera www. Dotindizitv.net Ngokwarigani bene, erinde tobe togosanga ase oboamo. Tiga rende omwanchi omoria eria mbariganie ase estudio batomanye naki bakorokwa, naende ninki bagokora iga ase orogongo rwa Gusii. Karibu sana. Eh, asante sana Frida. Eh, inche ase amarieta nkorokwa Amos Onyonka. Eh, Amos igo nde e founder and CEO gari ase Finder. Aha. Find ango deal tore na business promotion, digitization, so our work majorly is to uplift the business ecosystem. Bono twachakire na Kisii as we go up nationally and hoping to go internationally. Aha. Yeah. Asante sana karibu ase studio tobe togosemia omwanchi omoria naye nabo gotumanya naki okorokwa. Mbuya mono Frida. Ise amarieta nkorokwa Cyrus Kiombe Ontori. Inche co-founder at Finder, naende nkonyara nde gosomia iga aria Jiri Centre Kisii. Okay. No tore amo iga iga na Amos, naende nkonya gokora tore amagenderero amaya sana Aha. gusii eye yaito. Aha, karibu sana ase estudio. Omanyete amatuko amange abanto babere bakoigwa ng'a Finder, Finder, mbamaeti Finder eke ngento ki eke. Tochaka naye Amos, Finder ngento ki eke? Okay, Finder yachakete omwaka o 2020 Aha. with a vision yoko make sure ng'a abaonchoreria baito ase omochie o Kisii Okay. nkonyora bare bakoba endorsed gose koba advertised ase enchera ere eng'ikeranu. Komaete ng'a ebiasara tari biasara onye monto aye obimaete ng'a nobwate eduka ase gete ngokora ore ebiasara gete nkooni ore egento gete nkooni ore chianga nkooni ore ebikoroto. Bono ekero twaroche egap eywo igo, togateba ng'a tiga tochake something an online platform buna bono emitandao yachire iga, so that ebe ng'a ne a centralized application ebwate ebiasara bionsi pi ime ya eapp eye. Then eapp eye, eye ne app egotumeka na kera omonto. Okay. Meaning ase ensemo ya abanabiasara nabo bakonye utilize, na ase ensemo ya ecommunity onde bwensi nabo akonye utilize. Omonyabiasara nabo oko utilize eapp eye, koregister ebiasara biago ime, ekero kwabiregistire, bono baria batagete your services, nabarabwo mbabwate eapplication eye ase esimi yabo. Nabo bagosoa ase eapp eye, banyara korika eria batagete, na kobua mono bono nabo bagoika banyore ebiasara biago iga abwo, alafu banyore all your information about ebiasara biago, nabo bagoakera esimi korwa ase application direct, nabo bakora eki okoonia, so that nonye mbatageti gento eki at the moment, next time nabo bagocha bamanye ng'a Ebiasara ebi nabo biri gotoka ase ebuilding gete kiang'o kiang'o alafu kwanyora ng'a omonto bono namaete nabo akorifanwe na omosani oye. Okay. Yeah. Mhm, mbuya mono sana. Ah, timeti nkai mwaumeranete Cyrus na Amos mogacha goteba ng'a bono tiga tosange ebirengererio ebi iga tochakie app eye iga ya Finder. Bono. Twaumeranete na Amos esukuru, Aha. togosoma aria Kisii National Polytechnic. Aha. Engaki eyio corona ekaba etang'ise, tokagenda nka ake igo. Bono okonyora twarasomire web development, korosia ebinto ebi bia omotandao, togateba bono buna tore nka iga, torakeire torore nki torarosie, tokonye abare bare isiko iga iga, labda abasinyirwe kogenda chitown korigia ebiasara, torore naki torabakonye, banyore ebiasara kwanza before bachie konyora chiservices echio etown ime. Tokanyorana togaikaransa nse, egari daraja moja, togakwana ake igo, omosagante bono egento eke nekiya, tiga tochake. Naboigo togachaka bono ng'ora igo mpaka ase twaikire bono. Aha, mbuya mono sana. Ah, kero kende e idea eywo ng'ochete nere agatebia oyonde ng'a bono nabo togwenerete tochake ne idea eywo. Idea yachagete na Amos, akang'akera esimi, inyorete eyenge botuko iga agantebia, egento nkero iga narorire, kerache koba egento ekenene sana. Egento kerache gokonya abanto buya sana. Nkamotebia, Eyio ne idea engiya, tiga tonyorane, tonyekwane, torore naki toranyekore. Amos ekero kwamotebetie idea eyio, ng'aki eresponse yarenge ase ensemo yaye? Eresponse, actually bono egento ndatebe, Cyrus has been my very closest friend and my very nice friend. Ekero namotebetie idea eyio ng'a bono narenge eira egento kere iga na iga totagete togekore iga, egento akorete ekiya, nokong'a motivation. Omanyete industry yaito ya technology, nebwate emechando emenge sana iroke ekero egochia yaba ng'a tobwati motivation eisaine, ekiagera ebinto togokora bire ebikong'u, bibwa ikoira chinsa chinyinge bigokorosia. Bono egento akorete, ere noe nabwate the the full way yogokora eproject eye, antebetie ng'a tiga tochake. Alafu ekero twachagete bono, timaeti ng'aki nakorete mpaka tokanyora ng'a twansire gokora egento twarengeti nonye ntobwate full road map towards the Aha, yeah. mbuya mono sana. Aha bono tomanye ingo Finder app eye iga ninki keria egokora basically? Finder app, edescription yaye ere ng'a eye ne online way toroche bono buna ense yachire digital, we must also move digital. Eye ne online way yoko interact business wise. You see we also have to grow our economy. Bono ntogochi gotegemea ng'a omonto noro ofisi yago, tomaeti ase oragore nonya ne eyanga gose egekoroto. Instead, we have decided to bring efficiency at your doorstep. In that, kende gionsi otagete, you can use your phone, nabo ogotumia esimi yago komanya information before oende koyia. Buna bono ase application eye iga, totebe nkwarenge ase ofisi yago, Okay. otagete kogora totebe ecake, nobwate application ya ase esimi yago. What you do, tobwati number ya either monto oywo okorosia chikeke gose monto onde bwensi ora qualify. Okay. Eapp eye okodownload gose onye konyebwate ase esimi yago, nabo okoenda iga aria, oende Kisii, ere divided ere broken down into county levels, tobwate Kisii, ekero gwatapire aria ase Kisii, abo okoenda eko narrow down into categories, Okay. ntobwate dental clinics, ntobwate cake shops, ntobwate boutiques, like any category of product oratake. Goika aria ase cake shops bono, okonyora elist ya cake shops within omochie oito o Bosongo. Then bono we go one by one, nabo ogo click number one, orore details chiaye, pricing, ng'aki bakoonia, ng'ai egotoka, okore oende the next one. Oiroka buna baria bande bono twanchete gokombea baria the affordable class, the standard class baria bakorataka koromanya rigori kwanza bamanye gochia kogora. Bono egokobera rahisi gokombea amagori ase chiduka ao ao na services gose oboang'e before ogende kogora egento eke. And with that bono okonyora ng'a kwamanyire ng'a omonto gete nko nkoofare cakes na next time nabo ogotebia your friend as we grow our businesses ase omochie oito o Bosongo na nationally. Okay, mbuya mono sana, mbuya mono sana omwanchi omorieria. Aa nigo ngendete gosanga nabachaki be app ya Finder, aba bagendete gotoerera igoro y'obokoreri bwabo omwanchi omorieria ekero korieria ng'a siku hizi obotumeki bw'emitandao y'ekerero nabwo bogotumekwa ekero korieria ng'a nonya nabaonchoreria bonsi. bonsi bang'eire gotumeka emetandao y'ekerero babere bakoreta omoroberi oyio ase orogongo rwa Gusii ase ekerenga ki'ogosiira aboonchoreria koenekia buna nkogari bare oboonchoreria bwabo. Ekero tokagendete gosanga Cyrus koratotebi ngo ensemo yago ekero mwachagete eapp eye iga ekero mware go approach bono aboonchoreria ng'aki bare koira egetambo keria kio? Togochaka yarenge echallenge enene konyora mpaka actually eyio nero yarenge motivation yaito togateba bono tiga to make sure abanto ba embraciri technology buya ase eng'encho tong'inyorete tokaenda eshop entang'ani togatebiwa bono inche iga iga nimbwate abanto bane Chingaki abwo ekaba ekaba akong'u sana inyorete togakira sana togakirerana tore na Egento eke twachakire ngeche gekonye abanto bobe. Lakini later on togateba eyio ne challenge, naende challenge lazima tochi accept naende tomanye gosuka motwe. So togaikaransa inse tokarigereria inki tora improve, naki torakore toumere bono the potential clients baito tobabeke ase application. Tokagenderera igo. After around 5 to 6 months, korora bono improvement yachakire koba, abanto bachakire go embrace Finder, naende tokagenderera buya bono. Ekero kende ekero mware go approach omoonchoreria naki mware komotebia inki Finder egokora? At first yenge eshida sana eng'encho nonya intwe bado konyora Konyora moramanya gose ngokore. Yenge akong'u kidogo ase eng'encho twenge kwenda tochi IT na business bire kando sana bono lazima twingocha nonya kwesemi naki toranyare gokwana na business owners. Okay. So twenge kwenda twamobori naki naki okonyora chi customers twamobori notake kogeserwa chi customer korwa online na ebinto binde then twanyora efeedback and from those feedback twenge konyara ko improve our approaches as time goes by Okay. mpaka togacha koba bono buna toikire saii. Ekero kende ngoakani mwarenge abanto mobatebie ng'a ingokobekera eapp eye ya Finder ngobeke ebusiness yago ororo, ngoakana ore. Ekero twachagete application, twanyechagete buna free. Twatebete kwanza any application ekero ere online, lazima otware abanto emanye koba application ere useful. Okay. So twachagete free, twenge go approach omonto twamotebia Eye nabo ere iga, nabo egokora iga na iga, naki oroche notake gosoa oteme orore naki egokora. Baria benge go accept, tunawashukuru sana ase eng'encho nabo banyarete gotokora mpaka tore bono buna tore saii. Then later on, nario bono twachagete go introduce the pricings. The pricings. Aha. Amos koratotebie inga ase ensemo yago, Ekero omoonchorire bono atagete gosoa abeke ebusiness yaye egari ase app eria, inki keria aganeirie gotwara? Okay, egento togoko consider mono, it must be a goika bibe ebiasara bire genuine. Because tokobeka biasara abwo, next time oakerwe esimi ng'a find aya yanconnectete gochia ase ebiasara gete, nkaonerigwa eproduct embe, nachire koirana nanyorire monto oitai abwo, oeita gose ang'oneretie egento ekebe naende otamire. Bono eki ntotageti, we make sure we try as much as possible ko register ebiasara biria bimanyekanete na egovernment, and actually egento tokoboria ne Business registration certificate, at least ebiasara biao mbiregistre, na notaka kobwatigwa onye kwaoneretie omonto egento ekebe naende ogatama in case, nabo okonyorekana. Bono that's that's the only document ogotaka ko make sure ng'a your business is legitimate. And egento kende togotaka nothing more kobua ko gosoa ase application, ko register, ntobwate ase arikire join, so abwo noo okobata ase e application. Join nabo ogosoma guidelines koenda koenda, the pricing, kwanyara kobeka ebiasara biago ororo ase ase application. Okay. Yeah. Ah, mbuya mono sana ase amang'ana ayio onsi. Ekero okorigereria abanto abange, nkonyora bare obokong'u sana, ande mono kwegena abanto ase emitandao y'ekerero. Silas korende kende nabo ogototebia ng'a Inki keria inwe mwaenekire buna ababwatani korwa ase ensemo ya Finder koeneki ng'a abanto nkwegena bare ebusiness yaino? Egento egetang'ani, ntobwate business registration yaito ya Finder, ntobwate chidocuments. Chia eserekari ekora kwende online alafu ase ebiasara ebi togochi twabeka ntobwate emap e google map mpaka ase ebiasara ebi bire. Bono okonyora tokogenda iga aria ase omonabiasara nabo tokomoboria iga iga nobwate labda kwaregistire ase google map notake koregister buna Omonabiasara oria ase ebuilding eye, ase Google map, twamanya komoregister. Bono abanto abange bagoswali at least bakomanya physically nabo bakogenda mpaka ase omonabiasara oria. Naende egento kende, abanabiasara aba tobegete finder, bakobeka chinamba chiabo ororo. So intwe ntori kobeka namba chiaito ororo ase their pages, bono ogokwana directly noyo ore ogokwa ebusiness eservice eywo gose goods. Bono iga abwo okonyora abanto ngochia bare ba trust what is in the application. Amos kora totebi ng'a ekero okorigereria ase orogongo rwa Gusii abanto abange bamaete ng'a otumeke emitandao y'ekerero abanto buna baria bare chisiti gochia Nairobi iga nabo baratumeke. Eturnout so far ng'aki ere ase orogongo rwa Gusii? Okay, that's a good question. Eturnout ya Kisii ase application yaito ya Finder, analytics chigoteba, since we started Finder, we have so far received 81,000 active users Okay. ase application. Okay, downloads iga aria Play Store, etobwate 1500 downloads, but most of the people according to our analytics, bagotumia the website version. Because nabo okoenda iga aria ase browser yago gose Google, otype www.finder.co.ke na what you will get is exactly the same egento keria kere ase application. Nomanyete abanto abange mbare batatake maybe go download application gose bagoteba mbabwati space ase esimi lakini application mostly ekoba very fast so we advise you to download the application. So most of the people bagotumia the website version yeah. Aha, omoonchoreria ngokumia arere ng'a ng'aki agokora amanye because ekero mwamosoirie ase eapp eria, naki agokora amanye ng'a abanto barenge babeire bago visit enini yaino eapp yaino, mbarenge babeire bakorigereria eshop yaye engiya akone. So, egento togocha twanyara gokora ase ensemo eywo, our analytics, they talk more about the business. Buna bono, Ebiasara biria toko toko tobe tohosteti ase application yaito ya Finder, in a month nabo okonyora impressions chire ororo ase ebiasara. Impressions imineti abanto baria babeire bago scroll through your page, Okay. nkonyora bare bagoika in 30 days okonyora nabo bare ang'e 15 people, 20 people. And more. So na goikera abwo nabo tokorora ng'a onye 15 aba barorire ebiasara ebi biago, naende bakoenda batebie abande. And in this month nabo okonyora ng'a omonyabiasara oyo obeire contacted na two people batagete services. Bono eyio ato make koba proud ng'a at least we are doing something. Naende okomanyete ng'a ekero ecustomer yachire ase omonyabiasara, next time nabo find etako etairete omonto omong'ao lakini oyo ochete iga iga agakomanya, nabo akoenda atebie omo oyonde. So in that way kwanyora ng'a find ego spread in a in a in a nini in a in a trapezium way ng'a oyo otebia oyo otebia oyo otebia oyo. Not direct finder nere egokoreta, but through finder we are now business are gaining traction. Yeah. Ah, mbuya mono sana. Ntebe orabwaterere abwo, torasoa ase omotimoko moke igo tokoirana ase Cyrus natotebie abwo kare ng'a ekero mwachagete mware goakani baonchereria gosoa ase Finder. Timeti so far ng'aki ng'aki mwabeire mokorosia ebinto ebi. Nigo omwanchi omorieria, tiga torasoa ase omotimoko moke igo tosuka twanyegera, ngoirana tore ase egeka egeke kere bosio erinde togenderere gosanga amange. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Egera kogendia egari na Sunshine Driving School abwo bancheire nekiombe gia NTSA bagotumeka ecurriculum ya NTSA. Instructors babo nigo bare certified, chigari chikoreire maintenance buya, nigo bakorwa basic mechanics, mbabwate ebirasi bi'amaambia naboigo bi'amarogoba. Nkwegeria bare A2, chipigipigi, B1, light vehicle, C1, light truck, na D1, passenger PSV. Nabo goakana ng'ora ng'ora. Boigo mbabwate refresher course na licence endorsement. Onye gotagete kwegera ewikendi mbabwate ebirasi. Nigo bare omochie obosongo, Gusii Dulux Building, rirongo ritang'ani opposite Zonic Hotel. Chinsagia chinde ng'amo na Nyamarambe na Kenyenya. Nabo okobakera esimi ase chinamba echi, Sunshine Driving School, we fulfill your dreams. Negento ekiya konyora ebinto biogotumeka ase eduka, na negento ekiya mono konyora eduka buna Capital Lights and Electrical Limited, eyio ekoonia chitaya, chigwaya, na ebinto binde ebinge biogotumeka ase estima. Nkoonia bare chi wall brackets, chigwaya chia East Africa Cable, CCTV, full moon, floor lights, extensions, panel lights, 4 feet tubes and 2 feet tubes, key sockets, na room heater, chifan, snake lights, garden lights, fridge guards, chandelier lights, security lights, na solar floodlights. Banyore ime y'omochie o Kisii, opposite DTB Bank, ang'e na Shell petrol station. Nabo okobakera esimi ase enamba enoti 52, enoti 51, inye 53, 53 enoti, enoti mara kabere. Capital Lights and Electrical Limited, where quality meets the purpose. Amariogo y'emete nigo abeire richibu ase amarwaire ao ao, nonya nayasinyire ase chinyagetari. Super Medical Centre egotoka ase omochie obosongo, nigo tokwegokeria korwa obogwenia goetera ase amariogo ayio korwa ase chinse chia isiko. Nkorwaria tore amarwaire buna ulcers, cancer, asthma na ayande amange ayio akoringorigwa ne chimashini chiaito. Nkorokwa Rose Moraa, daktari, korwa ecompany ya Super Medical Centre. Egotoka ase omochie obosongo, iga nkorwaria tore amarwaire amange. Naende ekero gwachire ntobwate chimashini chigokomoreka chiarora inki kere bobe. Chigokomoreka omobere omogima gwansera omotwe mpaka inse, naye chigototebia inki kere bobe amarwaire ki obwate twamanya gokoa amariogo. Nonya na abana emashini eye nkomoreka ere, yarora emechando ki yabwate twabaa amariogo. Amariogo aito ngoika are mbari mbari. Neba nomochie o keroka, neba ngirigorisia amariogo aito nabo akogoikera. Neba Mombasa onye koroa ekero gwaakire esimi nabo okorwarigwa. Ika ase omochie obosongo ase estage ye chigari, otwakere esimi ase chinamba chikobwatia, 0737746368 gose 0712526764. Na abanto abange baeteire igaa naende babwenire. Igo totware bwoba bonde bwensi ekero gwachire, gose kwaranyure amariogo buna aria a nyagitari, kwangire koigwa buya, morwaire buna aria are chronic, nkonyarwari tore. Bituma ebi mbiameti. Bono nario tware gotwara rigesa rigiya ase eng'encho embura nero, obwoyo bitakabeke. Omong'ina basike aria, ng'a tomaete nachire korigereria ebituma ebi biao mbiameti, alafu amakonda amakonda amakonda. Otagotiga gote naki nabugire nkona gocheki iga nabogete mambia, biachanchiru biachanchiru. Amakonda achire akoria ebituma. Obokendu bono buna bwachire amakonda aimogete. Kera obokendu bokare nari namakonda akoimoka. Nari akoimoka. Bono esiri neye omong'ina basike aria. Ntagete toimoke mapema kendabu etuka ekorokwa ng'a Enokem Agrovet. Enokem Agrovet. Enokem Agrovet. Egotoka omochie obosongo. Nokonyora amariogo ayagoita amakonde, amariogo y'obokendu. Buna ching'ende echi bono chiang'eire korigisa iga. Manya rora chiachakire korigisa kobarira. Obwoyo boria obuya ogosiarera ebituma biao bichenche bibe ebimwamu. Amina. Tari obwoyo bwoka, mbabwate baka chindagera chi'echiombe, mbabwate baka amariogo y'echiombe, mbabwate kera egento. Naeta moiso onde egari nkarora eng'ombe yao nero ng'a yang'eire konyareka ng'a obwate amagecha. Ngochisibia ande, korende gotari ngochisiberia amache. Yaya omong'ina, obogeremi bwoonchoreire na Enokem Agrovet. Amina. Nekemanene, tarera Enokem Agrovet ime y'omochie o Kisii, erio onyore amariogo y'ogosiarera ebimeri, endagera ne chisupplement chi'etugo, embego y'etugo, amariogo y'ogosiarera ekenyambi, chimbusuro, amoyo, ebichuchu bi'ogotuga banyore ase enyomba ya Kisii Kenyoro Farmers Cooperative Society, ang'e na Market Plaza. Orosagia ronde nigo rore opposite Shell Petrol Station, formerly Falcon Petrol Station. Naboigo bachakire orosagia ronde ensemo ya Jogoo ang'e na Jogoo Primary School. Gose obakere esimi Enokem Agrovet Limited, growing healthier futures, one harvest at a time. Gaki tiga bono ominyoke ng'ende. Kei, omong'ina ere gwachire igo? Tiga ng'ende nkonyore eriogi. Tobuneka. Yaya, tiga minyoke ng'ende. Oende ng'ora babe epaara etindegetie gogotuguta omanyete naye bweka mbwate. Ontigere abana aba amagana ki? Naende ira ense ng'ora roche ne chiduka tore. Omonto taeboire ng'a ne richara ore, aye nomonto bwa emisituni. Iga ankoretete ase rangeria omonto iga aria atotebie eduka inche omanyete nomonto okoba busy tingochia namanya. Rora onde bwensi, rangeria nonya omonkwana oyio aye. Toende. Oete buya bono, naende bwa egepeti eke nkorua ore ng'aki bono oro ase chibesa amachire ah notorane risweetheart riane Nabo ndoche. eeh omwanchi. Karibu sana. Totegete eduka ere cheap eratonerie ebinto togochi gochaka our own supermarket eyaito. Eduka mwaikire. Uhuru super store. Eduka ekoonia ebinto bionsi. Ng'ai Toroche ere? aba Gochia. aba basokire nemesigo yabo. Ori nemesigo yaye apageti. Mogocha nainwe morarore ere tigarete. Naende tobwate ofa ebinto tokoonia ase rigori rinse. Duka ende teiyo ase orogongo oro eyekoonia ebinto bi'oboagachi, ebi'oboremi, ebi'ogotumeka ase ejikoni, esukuru, na ande onsi ase rigori ri'ense kegima naboigo okogokobera goika bwoo buna Uhuru Superstores Limited. Gora kende gionsi keria otagete ase chiduka chiabo, echio chire ase JM Towers ang'e na Credit Bank, naboigo Uhuru Complex Building ang'e neduka ya Safaricom ime y'omochie o Kisii. Nabo okobaakera esimi erio onyare kobeka eorder yao nomozigo oo goikere ase egeka gie chinsa emerongo ebere na enye. Uhuru Superstores Limited, the people's choice, guaranteed lowest prices or your money back. Your money back. Karibu nyumbani. Ndizi TV, obwansu bw'omogusi. Buya kegima mwanche omorieria naende ngokwarigania ase entunda ya kabere chingaki togendete gosanga ime y'omoroberio bw'ense y'obonchereria ase togendete kwemanya igoro y'obotumeki bw'emitandao y'ekerero ande mono ase ensemo y'okogaria na gokinia obonchereria ase togendete gosanga nababwatani gose abachaki ba Finder App abo bagendete gotomanya ng'aki obokoreri bwabo bwabeire ase ensemo eyio mwanche omorieria Nabo okogenda gotobwatia ase chinsemo echi chi'emitandao ase ensemo ya Facebook goetera Ndizi TV News Digital, naboigo ase ensemo eria ya YouTube goetera Ndizi TV News, ase ensemo ye website nabo ogotonya goetera www dot ndizi tv dot net. Boigo nabo okogenda gosanga naintwe ekerengererio kiago gose onye kobwate ribori rinde rionsi goetera ase enamba ere igabwo ase screen yago Otomanye ng'ai okobwatia omoroberi korwa naboigo ribori riago ase abageni baito be studio rituko ria rero. Omwanchi omorieria akonyara ntarasoa ase omotimoka omoke igo nabaginkori ginkoboria abachaki be app eye iga ng'aki mbabete bagoika ase ensemo yabo bagachaka goakani bono chibesa omanyete ekero ogochakia egento goika otware egoli yokorosia chibesa tibaiti Amos bono iga ng'aki ere ase ensemo yaino. Okay. Bono actually buna gwatebire, ekero kende gionsi kegochaka goika you give the users the privilege to test it. Okay. Yeah. Naende monto agogoakania gento atarara buna kegokora gasi. Bono twabete some free trial so that barore ng'a egento eke nekiya gose negento gete ora impress gose. It's something you cannot embrace so that korwa bono ba decide boka bamanye ng'a ng'aki tokoenda which way to go. Ekero twansete konyora chifeedback korwa ase abange babo, nabo twanyorete ng'a chifeedback twakonyora chiarenge very positive because egasi yaito yarenge ko market the app so that now that the community now knows that eapp eye nabo egonkonya nyore kende gionsi ntagete from the comfort of my where I am, bono abange bagansa konyetumia go contact the businesses, kobori the pricing, kobori products, then the feedback twanyorete korwa ase abaonchoreria, korwa ase abanyabiasara baito baria barenge ase app neri ng'a I'm getting customers, this thing is is doing really nice, tokagokigwa mono. Bono goikera iga iga, monyabiasara takoba tagoakana the small amount mogosaba ase eng'encho ororere amatokeo of course. Yeah. Bono naende amatokeo aria akonyora, onyora ing'a are amange kobua chibesa chiria agotoakana. Bono kobwatia na aywo igo, kwanyora ing'a someone is very free goto support naintwe because we also need to develop the application so that eikere abanto abange tokore more marketing so that as we do more marketing twanyara koba eapp eikere abanto abange banyare konyora more more services from the application. Yeah, bono ase ensemo ya charges ntobwate three categories ntobwate chipackage isato chiogoakana ntobwate Eyekorokwa Diamond, eyio ere big organisations, ntobwate institutions, na large businesses, very large businesses. Eyio togoakani 17,100 ase omwaka omogima. Lakini ase omotienyi oyo otagoakana monthly, ntobwate ere 2,050. Twamanya gocha epackage nere ekorokwa platinum. Eyio ere medium enterprises, eye bono ere abange ba baro. Eyio egocharge ugwo 6200 ase omwaka omogima, gose onye gotagete goakana monthly ere 700. Alafu lastly ntobwate free package, eh, eyio ere very free zero zero shillings kobeka ebiasara biago ororo. Lakini sasa free package eye nebwate limited features ekiagera amatoke oranyore tari mange buna oria oria o 70,000 gose oria o 6,000. Through this twachete ne strategy because at obvious kera egento nkebwate free. Aye omonyabiasara naye oranyore ochakire ebiasara biaye bono iga, otagete koratema free package arore buna ekomoira amanya go upgrade. So ntobwate free package, ntori goakani kera omonto. Okotaka koba free package, nabo ogoka free package then you test it alafu okitaka ko upgrade nabo ogo upgrade baadaye. Okay. Bono echi ne chipackage chiaito, yeah. Aha, mbuya mono sana ase okoeresera ase igo omonto nabo agochakera free anya gokina ng'ora ng'ora mpaka aike ase ensemo ya Diamond. Ee nabo ogochakera free onye koroche ng'a bado toraikera kiwango kerio kiogoakana. Yeah. Ah, mbuya mono sana Cyrus. Erieta eri iga ria Finder ngai riaruete? Finder, Finder ne erieta gete rigiya sana, riaruete ase erieta findable. Findable, nabo enga ekero kwanyorire ebinto, ogochia gwateba bianyorekanire. Bono ase egesongo ogoteba they are findable. Tokarigereria erieta erio findable tokanyora neritambe sana ase ebiasara so tokari shorten tokarusia epart eyio ya motwe rigatigara find. Bono rikaba finder togachaka bono korigia chi necessary documents koribeka ribe eriaito. Then togachaka bono korosia ne chilogo na ebinto binde. Mpaka bono saa eye riaikire koba finder. Okay. Aya ekero okorigereria ekero mwa nonya na ase enka iga aria mwatete abaibori baino ng'a motete gochaka egento eke iga, ng'aki eresponse yarenge? Inche omoibori one abete very supportive ase eng'encho inche nakorire computer korwa high school, mbamaete nimbwate chinguru kidogo ase ebinto bigo deal na computer lakini bado Naro abarichi bagateba bo, Ebinto ebio ngokora more for long. Ogotomete esukuru osome. Esukuru nigo osome. osome bono bari bagokwana ebinto buna ebi buna chineighbours na abande togochi ogotigana nabarobwo kwaigwera abaibori kabisa kwabwatia ekero ogokora mpaka bono ndoche mbuya nabaigwerete. Amo ase naki mwabeire mogo balance bono amasomo bono na egasi eye iga yaino? Yabeire challenge sana ekiagera you have to spend sleepless nights gokora egento buna eke iga because lazima o take care of the of your customers and the same way you take care of your needs echire amasomo na binto binde so it's a sacrifice like mpaka omonto nare okomboria ng'a eh Okorora online hadi saa saa kumi asubuhi unalala kweli Unalala wewe? So inche ase eng'encho omanyete egento ngokora, eh, nteba eh nkorara nde but abwo bono I only I used to sleep only 3 hours nonya mpaka bono iga. It's very it's a challenge but hoping we moving and we creating an impact eywo ere engiya ase community yaito but soon bono na inche ninyore chinsa chia okorara ase eng'encho at least twa creatire foundation engiya bono gochia motwe one ogo create employment opportunities ase abaminto nabarabwo batokonye egasi. Okay. Yeah. Aha. Ekero okorigereria Cyrus, egasi eye ondoche ng'a ere egasi enyinge. Gotarera abaonchoreria within Kisii County gocha kobaeresera Nkobaberere egasi engong'u because naende moganetie omonto okonya korigereria onya ko analyze kero kende ng'o mokobwaterana nere apart from Amos. Eh challenge nero iga ase eng'encho kere egento kere startup konyora besa teri gocha buya. Bono ebesa eyio egocha nke igo konyora labda mwagorire lunch mwanyora nasegete gokwana idea gete gose mwatumire transport gochia ase gete korora omoonchoreri gete. Bono twatemire gotwara abanto on the way bagotokonya lakini omanyete omonto akobera omotienyi Orora tapimeti. ebesa. Tapimeti. Tarochi besa bono nanyorire egento gete bono fully hands on twabeire inche na Amos togokora ebinto ebinge sana naki ekiagotebera chichallenge chiabeire okonyora tokorara very late lakini soon twarorire amatunda nkonya koorokia are buya sana. Aha. Aha, mbuya mono sana. Amos ekero okorigereria nonye nase abanto bagochaki obonchoreria teri rahisi kwegena omosani obo. Ng'aki mwabete all along na Cyrus mbakogacha komotrust okara ng'a eidea eye nkomoa nabo tokowork nere nabo togoachieve egento keria totagete. Egento ndatebe ai Cyrus twaberire nere emiaka emenge ainde bagotebia ng'a if you can be able to be with a friend for more than 5 years then you can be with him for the lifetime. Yeah. Bono Cyrus nanyorete ng'a chitabi chiaito chiarenge ko rhyme buna ndatebe like ebinto biria ng'anchete my interest are his interest also. Bono tokanyora ng'a riria ing'wete gokora gento gete nere aigwete gokora gento gete. Bono kwanyora ng'a our minds are always together. Nkomotebia tiga tokore iga oteba nere nainche nabo narengeretie kagontebia tokore iga onyora nainche nabo narengeretie komotebia tokore iga. So that's what has kept us together buna ndati that's the main main reason, that's the major reason. Yeah. Mbuya mono sana. Cyrus ngoba kogokwanera iga abwo ase ensemo ende gwasoire ase ensemo ya Ajiri program. Ultimately how are you coping? How are you balancing? Bono Ajiri, Ajiri actually ni nachagete obune volunteer after naroche most of our time togo spend ase screen, laptop screen. Teba tiga nsoke ake igo ndore gose ninkonya abanto bande isiko iga at least banyore chiskills echi. So ngaswali Ajiri obuyamba bwate internet naende ofisi yaito buna Finder ere mobile. Bora internet ero nabo ogokora egasi. Bono ekero mbwate ekerasi bongosomi 1 hour or 2 hours ama goikaransa ase ecomputer nagenderera na ebinto bia Finder. Okay. Aha igo toratiga Amos mono aumie omanyete atware abwate echallenge igo toramotiga aumie at least you are balancing. Ekero okorigereria bono iga nkagete ng'a Kisii county mwabeire mogokaba abaonchoreria abange. Timeti nkai oroche amaroro gwateba otete koenda internationally kero kende nobwate etarget ase o expand bono chicounty chinde banyore eapp eye iga. Ama already kwa expanded? Okay, eh, bado ntore expand there was sometimes back last year twatagete ko make a step into Kisumu eh, but twaika tokarora ng'a tiga kwanza torakore ecounty yaito ya Kisii kabisa this thing to work out buna bono kiawakire iga tonyore more downloads of the application we gain more trust because omanyete business ende yonsi is all about trust Yeah. nabo okonyora ogotaka convince your business your customers ng'a eye ne application eragokonye but mbare bagotaka koigwa more than thrice naende baigwe abanto korwa isiko bagokwanera ng'a eye ne application engiya so that's what we wanted to do first we make sure ng'a twa creatire brand engiya trust Engiya kabisa, eapp ebe empressed buya kabisa, tomanye ko make a step to other counties. And what we believe in is that onye eapp eye yawa Kisii, now that Kisii is a small town, mang'ana technology etaramanya buya, it will now work very nicely without any difficulties in Nairobi and other major cities buna Kisumu, Nairobi, Eldoret, yeah. Ekero okorigereria iga iga ase orogongo rwa gusii abanto mbaroro bare nokogania, baganetie ng'a ng'aki nainwe bagokora batware obomanyi iga. Kero kende Cyrus omonto arabe akagoe volunteer atebe bono nataete omoegeri amanye ng'aki etechnology ekowork naki amang'ana a digitization akowork. Kero kende mobe mokobaegeria. Last year ntwanyorete attachment attachees korwa the Kisii National Polytechnic togachaka kobaorokia. The few abare bachete oo actually bagenyirie a lot ase eng'encho tokobaira efield barora nki kegenderete tokobaorokia ebinto ebi buna bigokorwa na ebinto binde. Then ntobwate chigroups. Chigroups kadha kadha buna bono ntore na tumepartner na Google, Google Developers Kisii koorokia abanto how to program ebinto ebi mpaka bikore. Then ntobwate organization yaito ekorokwa Finder Youth Digitalization. Iga bono nabo tokonyorana ne chiyouths twaba twabaa chitalks about the the digital space baborokie inki inki barakore banyore eropi Okay. korwa bono the digital space. Okay. Aha, narora omoroberi nore mwabwate actually last year Boss Awards, korayokwanera agwo. Okay. Boss Awards eyio ne module ya Finder ego deal na awarding, recognizing, in short rende ase ekegusii ndatebe ng'a ko ko okay go appreciate abanyabiasara baria ba bakorire buya Aha. ase ebiasara biabo through the Finder app. Okay. Bono ase Finder app nabo okonyora ecategory eita ya dental clinics. Aha. Ntobwate ebiasara totebe ebiasara bitano iga in Kisii. Kwamanya konyora ase ebiasara ebi bitano, either naro offer good services to the to their customers and so on. So we introduced the Boss Awards go appreciate baria ba babeire bako offer ebiasara good services to their customers. And how we buna twaye gochi buna twaye konyora winners yarenge iga. Ntokoigora tore eseason gete ya tokonyeroka business recommendation period ya 3 months gose 2 months whereby your customers buna omonyo buna omoonchoreria bagoko recommend like nabo enke bagogoakera chikura buna chicustomer chiabo bono so that oria bono okonyora chikura chinyinge ase ecategory ya dental clinics for example nkoba tore tokomoa award And this awarding comes in terms of komo recognize, komo appreciate in front of the audience and our social media pages, komo endorse the more. Bono bose ego act like a, an extra endorsement, an extra marketing ye ebiasara ebinde rather than komo market ase Finder yoka. So through Finder, eh Finder nore nobegete ebiasara biago nkonyora chicustomer. But now through the recognition eye tokoa ase Bosa Awards ase eng'encho ebiasara biago biakorire buya, nkonyore gokomnya manyara komanyekana mono ase our audiences, nkotwara tore award ceremony now after voting yaerire. Twakoa award and you also talk about your business in front of the potential customers, gwateba buna ogokora ebiasara biago, buna ogokonya ecommunity, all that you do. So bosa in short ego act as an extra endorsement of your business. Bono ekero obegete ebiasara biago iga refined okobiakanera twice a year, bosa eyio ego happen twice a year, June na December. Buna bono omwaka oyo ntobwate ya June ntogesaine kobanga, alafu December nere ororo. Bono award ceremony eye ya June, recommendation session yaye gose voting egocha gochaka March mpaka May, end end of May. Iga bono nabo okonyora ng'a chicustomer chiria chiagogovoteria chire kera rituko kera rituko, so that bono at the end nkonyora tore winners, either top two gose top three buna tora decide bono. Yeah. Ah, mbuya mono sana. Kero kende kwa award ah, abaonchoreria aba iga, kero kende impact ki yaretire ase esociety? Egento egetang'ani yaretire impact enene ase esociety ase eng'encho abanto abange buna bono toigoire registration period bachakire koregister nabo batagete nabo basoe platform eye banyare koba recommended you match Then egento kende ase ecategory okonyora oria ore awarded oria otaraba awarded this season nabo aratake nere anyorekane noo are igoro. Bono impact nero yaretire enkenke ere nonye intwe tweka ase finder our impressions iga aria abanto bagosoa finder yachire igoro ase eng'encho bono abanto Mbatete bamanye eye bosi eye naki egokora, bosi eye nkai ere. Basoa refinder banya korigereria na at least impressions chianda igoro. Mbuya mono sana, mbuya mono sana ase baria mogenderete kobwatia omoroberio ase ensemo eri ya Facebook Ndizi TV News Digital. Ekero ndoche ng'a Eric Osoro agoteba ng'a following korwa Keumbu Ritaro, mbuya mono sana. Nyabuti Simon agoteba great minds indeed keep it burning mbuya mono sana. Prince Vincent agoteba watching asante sana. Benjamin Riano agoteba ng'a we are privileged to have finder in Kisii mbuya mono sana. Kefa Nyaribo agoteba kutoka Bonyankama Esani Catholic mwisho mbuya mono sana. Abner Nyanumba Agoteba ng'a from Kebirigo lakini niko Baringo watching you live mbuya mono sana. Abigail Nyausi korwa Chitago Hema nagendete kobwatia omoroberio. Aye ngati baria baria bagendete korika ujumbe yabo ase chinsemo echi chiemitandao ase ensemo ya Facebook omwanchi moino nabo gosoa ase ensemo eria ya YouTube naro obe kogotoma emessage yago ase ensemo ya Ndizi TV News Na ase ensemo ye website nabo okoenda gotonyora goetera www.ndizitv.net. Amos koratotebi ngo challenges ki mwabeire mogoetera ase ensemo ya Finder bono iga? Okay, challenges rirochio nchiri kobora ase kende gionsi. Ande buna bono ndatebe challenge, one of the challenges togoetera, nokotanyora enough time like ndanyebeke ase egesongo ntobwati work life balance buya igo. Omanyete ngotakore time eria naye oko okorest gose oko okora ebinto biago, bono ntonyebwati in full nabo okonyora lakini ere enke because Totagete go create efoundation engiya naende kere kende gionsi kegochaka you must make sure chicustomer chiao nkorora chire amatokeo the next time baragoakane. Bataroche matokeo nabo enga egasi yabo ase ogokora. Na buna bono oyo Cyrus ateba ng'a Besa teraisana buya torabe go toranyore monto ogotokonya yeah bono eye egotoka gokoreire ebinto binde maintenance goakana the server space omanyete buna find ere iga e application eywo ase ere online we also pay yeah bono ntori konyora 100% profit yeah we also pay a lot na binto binde goakana na intwe koragera goakana nyomba. And all those. Echallenge ende, ntobwate eywo ya trust, actually of course finder is a trusted thing, intwe ntomaete is a good thing, but bono airoka ekero togochiera abanto aba abe emiaka yachire ake, kobaeresa buna finder egokora egasi, ngotekire time sana omonto go digest the point, ekiagera amang'ana aya digitization taraenda are mono. Alafu ementality nere abanto babwate eri ng'a kende gionsi kere online, abwo bono abanto abwo ngokohack bare, ngokoibera bare information, ngokora bare iga iga na iga, bono abanto babeire fed information gete, ere enchafu. Yeah, tari kera egento kere online kere kere ekebe, eki naki ntagete kobatebia. Yeah, nabo okonyora egento kere online kegogokonya. Lakini bono buna find ere iga, find is a good is a is a is a is a trusted product twaretire ekonye ebiasara biaino, save your time as the community riroba okonya gotara omogaso omogima korigia a good laptop within town, tware application check the price from your house, ake esimi mokwane nere mobori nondoserie elaptop gose nire iga ndanyore elaptop ya HP so that Egento egasi aye ogokora yoka nokorina epikipiki gose gotara, ogende o pick your laptop, oimogetie chibesa chiria mwaigwana, instead ya okoimokia chibesa chionsi oraiberwe nonya ninchera. Ebinto buna ebio among others. So trust issues eyio ne eyio nere echallenge ende ndatebe. Yeah, lakini bono twabatebia finder it's a trusted thing, you can just embrace it. We start from Kisii, we go to National, we go international. Aha, mbuya Yeah. mono sana. Timothy Said ase challenge nere oramente. Eh, challenge otemire gochikora chionsi lakini eyio ne challenge ndamente mono neyie chilinks nkonyora finder ne trusted agent ya businesses Okay. lakini since abanto bado mbare embrace Gokomotomera elink gete naye ya find ere trusted arabase konyuma ake atebe eye ne scam. Eyio nere echallenge enene eyere tokoranyara konyora but nkonya go beat tore twanya kobaeresa togotoma twamoeresa eye ne elink eragokoe iga na iga naende nabo eragokonye bono. Aha. Ah, kero kende ababwatani mbaroro babere bagoesokia ase oko support Finder app apart from abonchereria. Twatwarire a lot of partnerships over the years buna bono event eyio twabwate bosa ntwabwate different partners ntwabwate Kisii National Polytechnic esukuru yaito ntwabwate Ajiri Ntwabwate Kisii County, togatwara eclub gete gekorokwa I Got a Talent. Bono chi chipartnership echio chigochi chiatokonya go expose what we have. Naende ntwabwate Finder Digitalization buna another partner ase eng'encho youths baria bare Finder Digitalization mbamanyete Inki togokora? Naende mbamanyete chilinkage ne chingiya. Bono ekero bare ase chievent buna echi buna Bosa, nabo bakonyara goto boost. Aha. Ah, kero kende ase ensemo ya ga Amos nabo ogototebia ng'a ah, kero kende okogania kwaino nkorokia omanyete ababwatani mbaroro naro bagendete kobarigereria korwa isiko iga aria. Okogania kwaino nkorokia oke erinde mobe mogokinia ebirengo bi'obotomeki bw'eapp eye iga ya Finder. Okay, so far omanyete chi startup chinyinge gose ebiasara buna ebi biaito ekero biachakire, this is something gekororekana gochia koba ekenene. Mostly ekero ebinto buna ebi bigochaka, ekero tware konya gofuatilia, ebinge biabo, kwanza tari ebinge biabo, bionsi bigochakera Nairobi. This is the first product yachakeire Kisii naende yapikire. So ekero giachakire Nairobi, Nairobi there are a lot of connections. Aria nabo okonyora chi investor, omonto gete mwachire event gete, mwanyorire omonto obeire ofurahishirwe ne product yaino, obatebirie 5 million echi, gendereria ebinto ebio, oyonde nabo akoba for free kabisa, gose mbare bagokoa 5 million for a certain percentage, bono oba buna eshareholder. Bono, Kisii igaa tari rahisi, of course it's a small town, tindi goteba ng'a Kisii nembe lakini ase eng'encho ere small town, bono ntori konyora abanto baria noe outside external investors bare around ekero tobwate chi event so that we sell our idea yeah. So, so far ase twaikire no investment, no funding like just from the start buna twachagete. So the businesses ase eng'encho togokora what's good and business of course ngokorora bare amatokeo abaonchori nkorora bare amatokeo, bono ebesa eria bagotoa nero ya toikire iga iga gokora kera egento kogendereria finder everything that needs money. Bono ntokogania twarenge ng'a if you are somewhere watching us nobwate either 100 million ase gete nabo ogototebia ng'a Ntango inchuo ngotogambe tore ng'ai togoikia egento eke Eh, so that will be our wish so that tokine inchuo gokina igo tekoba rahisi mono but we hoping for the best because estartup buna eye goikera ase gete kwanyora abanto mbare baroche amatunda aye then they will capture so if you are in Kisii just come in Come uko around we we do this thing instead togende Nairobi because when we are moving to Nairobi because this a Kisii product onyore investors korwa isiko so it will not be good yeah. Mbuya mono sana. Ah, Sarah Lumumba agoteba watching you from Saudi Arabia agoteba we are so lucky as Kisii this is a good thing our youths are doing a great job They have made it easier for us wenye hatuko home to visit places. Mbuya mono Sarah. Phyllis Nyakundi agoteba following you niko area. Mbuya mono sana. Ah, ase epoint eyio ya Sarah koratotebi ngo ah, Cyrus ng'a ah, basically omonto omogeni kagosoa e app eye iga ya Finder engaki eria akonyora the basic information eria egotoka. Eh, ndachake kwanza komokwani ne auntie yane Eh, namokwaniri kabisa Eh, sana ase ore Eh, thank you for the support Eh, so gogoswa ase e app yaito ya Finder the first eh, impression okonyora nogo select ecounty ore ime Ah, so far ase eng'encho Kisii twa twa twakorire ebiasara ebinge ororo, okonyora Kisii noere iga abwo ase eng'encho abanto abange baranyekunyire. So noere abwo nabo okonye click, gwasoa bono ko kwanyora chicategories. Chicategories bono buna echio cake shops, ntobwate nonye events, ntobwate cyber services, ntobwate nonye institutions. Ntobwate saloons, ntobwate nonya chi cyber, kera egento chi categories chinyinge. Then bono chi categories echio nachio ogo click omanye konyora bono chi business names. Chi business names chiria nabo bono naye ogo select. So far ase eng'encho twakorete Boss Awards, Baria bakorete buya nabwo batang'aine ase ecategory eyio. Bono nabo okomanya Nabeire oyo, first priority. oyo obeire recommended mono, gwa click abwo kwanyora ko ko access bono egento tokoroka the business page. Okay. Ebusiness page bono neya omonchoreria oyio. Bono the first thing okonyora ne enamba yaye, Then a description, then tobwate a map, a physical location yaye ase are, then tobwate chiservices ako offer, ne chinsa are open. Bono nabo okorigereria omanye labda Sunday taiyo gose Saturday, kwarigereria oyonde. Then then bono nabo okomo okomo contact, tobwate chibuttons chire iga abwo ase ebusiness page, ogokuna tu direct. Yamo contact alafu kwanyora konyora obokonyi. Okay. Aha, ritunda green agoteba noarigeretie omoroberio ah, korwa chinsemo chiri chia Karen agoteba niko ndani kama kawaida following live mbuya mono sana. Ah, ekero nkonyora ore mm, Amos ng'a abaonchoreria abaiga nabo oranyore baretire a new item gose a new product ah, ngocha bare ba update ase pay gose ase app yaino. Okay, so Eh, eyio negasi yaito bono. The management of the, their pages, chipage chiabo chia ebiasara chigo explain about their business, eyio negasi yaito. Because we realized, abaonchoreria abange, mbabwati insa chiogosoa ase app, gwansa korora ng'a inki namentire inki narusire. So, ntobwate customer service, yokoboria our customers abwo bare abaonchoreria ng'a, Epage yao ng'aki oroche mbuya ere gose etige igo gose nkere kwamentire gose nkere kwarusire we do that that's one of the services bagwakanera so like we making work easier ase bare yeah. Okay. Ando chabumbiere na ekero bagachenchirie location you usually update. Kabisa. Aha, mbuya mono sana omwanchi omoriri ekero togendete gosanga ase omoroberio bwensi oboncheri ase togendete gokwanera igoro ya obotumiki bwa emitandao ya ekerero ane mono ase abonchereria na ane mono ase orobongo rwa Gusii goetera obotumiki bwa Finder app ase okwenekia ng'a nkokora bare obonchereria bwabo bwaikeranu naye buna omwanchi omoriri ekero gwabeire kogotara ase orogongo rwa Gusii nkonyora ore keria otagete ase obwango. Cyrus toche ase ensemo yabo atomanye bono obuya bogotumeka Finder app mborobio obo. Obuya obonene kabisa naende obotang'ani okonyora before Finder echake echakere abwo ntwabwate chibroker. Ebroker nabo agogotebia egento eke mia tano lakini gosoa eduka kwanyora na emia ori mia nne. Bono egento egetang'ani egogokonya nogo beat out broking. Okonyora gwa contactiri omonyene bwa egento ekio directly omanye gogotebia ebesa neye neye. Naende egento gia kabere nabo okonyara go compare pricing. Bono egento twasolvire iga aria okonyora ebiasara mbiro abegete mia tano ase eng'encho amaete nere ore esiti ime. Bono nabo okonyara okomoakera ogotebia mia tano, oyonde ogotebia mia nne, oyonde ogotebia mia tatu, kwamanya oria mia tatu ng'ende nkore egento ekio. Bono at least twanyarire ko beat out abanto baria bago overprice ebinto erinde bibe standard. Aha, emosito togosanga nabonchereria abange bagoteba ng'a economy eye iga ase style ebairete teri ngiya. Timeti ogokong'a kwa uchumi kwabere kogwa affect ebusiness yaino. Okay, business yaito ecategory ere teranyara koba gekoba affected na the economy because abanyabiasara bato buna ndatebe abanyabiasara bato hostete ase application as the economy becomes maybe difficult for them mbatagete more customers. So we also tend to do our work better yokoba market so that banyore more customers ba beat out the economy. Kero kende omanyete nabo orache gwa approach omoonchoreria agotebi ng'a ah eround eye omotienyi oyo tindanyora customer nabo ndatige go subscribe omotienyi oyo. Bono egento togotebia chicustomer buna echi neke, tiga korera ng'a economy yasarekire, buna okorera buna egosareka mono naende buna ebiasara biago bikogwa. Invest in marketing, that's the only solution to beat out the economy. Invest in marketing so that oure ecompetitor yago chicustomer so that you excel. Yeah. Nimanyete in any business you must take a risk. Kero kende inwe buna Finder app ninki keria kiaba sustainire despite ng'a muri ko make profit nene ninki keria kiaba sustainire goikera bono iga mogendererete goetoma mogoteba ng'a goika torore ng'a Finder app eye iga yaikire ase totagete. It's our vision and dedication to the society. Yeah. Ntotagete egento eke negento twachagete monto atatotebeti egento twatebete ng'a tiga tochake. So motivation inside us na dedication ere ororo it's very unbeatable. Notaka konyeka nonye obutore kera egento tokonyara. So dedication yaito nero yatomeki twekire iga. Alafu we have the skills ready. We as the founders ntobwate everything that it needs ko run a company from technical skills, communication skills like everything. Sahi buna tore startup togokora at least kera egento before we get a team. Yeah. Mbuya mono sana. Cyrus tiangoe ribaga because naye nkora tokore ase ensemo eria ya Ajiri program orakwanera abanto mbare batabaeti gose abasae abange mbare bare isiko gari bataramanya obuya bwe program eyio korabakwanera anga ang'e chidaika ibere iga. Yaya. Bono ntobwate program engiya sana Kisii yaito. Omogabana oito nabo anyarete konye endorse egacha bono Gusii. So Ajiri program ere iga Gusii Stadium so far tore at phase 8. Phase 8 sahi ntobwate over 500 students. Alafu eprogram eye ere free gogocha gari tori gosabu nonye ebesa nonye kidogo naende togosomi ebinto matters dealing na IT. Ngosomi tore packages, ngosomi tore ebinto binde buna financial management, mental health na ebinto binde ebinge biria bigochanda mostly our youths. Then gogoika aria nabo okonyora nonde kabisa Amos nigo akoracha kidogo ogopata more guidance on web development ebinto binde dealing na internet omonto orari kabisa graphical designing na ebinto binde nabo ogochi kwa toboria twako guide. Okay. Mbuya mono sana. Timothy Amos omwaka oyo iga nki otobangerete ase ensemo ya Finder app? Omwaka oyo, omwaka oyo tobwate amange sana. Omwaka oyo nto aimeti goika bono egift totagete koa our customers abwo bare abaonchori baria bare ase app yaito ya Finder, we want to market the application eike more than 10,000 downloads eyio within Kisii yoka so that morore amatunda monyore more Inwe namonyora 10 customers a day intwe chi subscription neri eri yeah so that's the gift tokoa our eh, our, our, our customers alafu egift tokoa mm, the community now totete toko make sure ng'a we connect you to the most trusted and affordable services Ebiasara biria ebiya tokobaemeka time easier, omanyete chibesa nchire bagocha gotumia korina epikipiki ogende etown kwansa goetanana korigia ase okogora elaptop engiya. But now ecost eyio ya okorina egari gose epikipiki twanyerusirie bono naki egift togokoa we will make sure nko make nkoreta tore all the categories all the businesses chiria motagete ase application so that nonye riria ore ekerogo igoro mwago iga kwanya goetera iga kwarora ng'a nimisitie efridge igaa. Tiga ng'ende electronic shop eye, kwamoakera abwo abwo kwamoboria, kwaenda oyonde gwa compare, kwaenda oyonde gwa compare, kwamanya ng'ai ogochi kogora efridge yago engiya. Because all the businesses chire finder, they offer trusted services. Ase tiga oratebe ng'a eye ere ente eye ere eyomoerio onse, eye bono ekoonia ebinto ebibe, no. Ko verify tore that's why togokora all the verification when registering, so that we make your work very easier. Okay, mbuya mono sana. Ah, Cyrus tomanyingo ng'a ah, ng'umobaka mogokwanera ng'a nkwa award more abonchoreria. Timeti inwe ase ensemo eye inwe are you fighting your own space ase narororo mokwenda ata nyinyi mokwe awarded because ase ah, innovation eye iga mwabeire mogokora. So far intwe twabeire awarded a different sides ngokwana rande eyemo yakwanire eyende nere ekorokwa founder of the season awards twanyarete koba number one korwa Kisii county last year tokaba awarded ntwarenge iga aria Nairobi tokaba awarded buya sana then nkoratwara tore other competitions gati iga iga buna bono nere egenderete ya KEPSHA. Nero nebwate awards so far ntore number two lakini togenderete ntorete eywo number one. Maybe is there a way abanche baria barabakonye motire gochia abwo number one? Bono ntobwate elink nabo toranyebeke ase egetari banyare kotovoteria finder so that tobe number one. Okay. And then Okay. Eh, buna oyo Cyrus atebire, Aha. ntwabwate chiaward chikorokwa Fund of the Year Awards. Agosera ake, tari Fund of the Season, Fund of the Year Awards. Yeah. Fund of the Year Awards Africa, eh, yarenge last year, Okay. around August. Nabo twabete nominated, tukaenda Nairobi, we sold our products also in a very nice event alafu ntwanyote recognition isaine na ine step alafu ntwabwate egento okoroka mm, presidential innovation awards eyio yarenge Nairobi November eh, eprogram under eprogram ekorokwa Kenya Innovation Week Okay. yeah Kenya Innovation Week eye yabwate eprogram ekorokwa Presidential Innovation Awards whereby Innovations from each county chiare gokora application yabo alafu chiria chia qualifyire chiaba finalists. Bono finalists abwo nabo baye korangerigwa bache go attend the the final now the final the final session eyio bono yarenge Nairobi. Nabo twa qualified actually we were finalists from Kisii county. Okay. Twarenge 34 counties of course tari bonsi tari chionsi chia applied tari county chionsi but bono. Ase baria ba applied kera ecounty, we were finalists from from Kisii County. We were proud of that, we were also awarded. Bono ebinto buna ine bikogera twanya ko move, twanya gotwara the motivation nini, na ebinto binde ebinge na recognition eria president and all those. Okay. Timothy omwaka oyo iga naro moroberete gosoa ase chiawards echio? Already eh twasoire ase chiaward buna eyio neyemo yabo eyio akwana ya KEPSA, KEPSA business youth led business of the of the year ecategory yaito nere eyio, elink nero nabo ogotovoteri nabo togokwana naye otomere your closest circles batovoteri alafu nabo okonyora twasukire na emotivation korwa Kisii county. Aha, mbuya mono sana ekiagera ndoche ebiro biaito biatonyorire. Tochake naye Cyrus, nabo okorwa obosemia bwabo gochia ase omwanchi omorigereria. Abasae mbare bare isiko gari ao bamanye naki babwenerete gwetoma ase engencho y'okwegendereria, tari ng'a baganye bachie korikwa emeremo abese. Ndachake ne story eke igo. Ekero twachagete, twabwate evision, twabwate evision ati Finder neche gokonya abanto. That same vision nero baria bare isiko aria batoroche rero batakeire gotwara. When you have a vision ekoba rahisi sana korosia egento kebe. And when you have a vision alafu otware support korwa friends mostly Egento egento ndabateebie mono sana, barigie omonto gose abanto baranyare kobwaterana amo. Buna inche bono, web development nimaete, lakini tari mono. Amos na nero bono ebinto bia web omaete mono, lakini bono nimaete ebinto binde buna graphical designing, na ebinto binde branding, personal branding. Bono torochi at least Bono tore buna omonto oyomo ogokora ebinto pamoja biaba buya. So kere more egroup it it becomes easier ko make it in life. So chibesa nchire ase gete isiko iga iga lakini nakong'u gochilocate lakini mogotema gogotema kwaba ne vision kwaba ne target nabo okonyara gochilocate. Okay, mbuya mono sana. Eng'ana yao y'omoerio Amosi ase omwanchi omoria nere eye. Ritang'ani nkoteba mbuya mono ase Ndizi TV, naende mbuya mono ase baria motorigereretie korwa isiko aria, naende mbuya mono ase kera omonto. Bono, my word to the youths is do what you like, as simple as that. Ekero ogokora egento keria oanchete, you don't need any pushing. Totaeti onya gotebwa ng'a gokokora egento gete kora iga kora iga kora iga onye goakerwa chisimi. Ekero ogokora egento keria omanyete naende obwate a good vision, okonyora ng'a you are responsible, you very disciplined omanyete ng'a chinsa echi mbwenerete gokora egento geke ekere ngikere deadline, chinsa echi mbwenerete gokora gento gete ekere ngikere deadline. So doing what you like gives you motivation, okay nabo abange moratebe ng'a momaeti eki momaete, momaeti eki mo mwanchete but but your passion comes from the motivation. Egento nkere keria riria ogokora gose okorora omonto kagogekwana okoigwa that you will be that person that's you that's what you like. If you admire maybe news presenters just make sure you can even start your media station tari lasima ochi koba enews presenter oywo oanchete. You can even start from scratch building your your channel youtube channel alafu you will grow alafu building a company is not easy but ukiwa na hiyo passion nimesema you will reach your targets then you will, you will do it nicely because you like the, the field yeah. Ah, nabo kobamanyia pia eapp ya Finder ba download at least ba boost business. Yeah. So e application ya Finder iga ere gari Play Store nabo ogo download onye aye na omonto oria oo otamaeti etown buya lakini onye komaete etown buya tari lazima o download. Onye kobwate chibesa chia okonya korina chipikipiki gochia etown korigia ebinto, Naende onye kobwate aye tiga. chinsa chia ogoetanana etown. Lakini onye gotagete go save time, money, everything, eapp eye tebwenereti kobora ase esimu yago. And it's a very small app. Nabo ogotema aye konye download gokonyora nenene onye uninstall. Lakini gokonyora nenge nyetige. Nyetige. Juu it's something eko download within 2 seconds yakore. To be sincere, nabo ogotema aye. Mbuya mono sana. Cyrus tokorere ensemo yago, abonchereria mbare bare isiko iga aria, mbaramanya obuya bwa Finder app bakwanera ng'o? Ntagese egento ekemo iga abwo Samos, buna natebire, download eye app onye gotagete. Lakini bono omanyete nkotema tore to change the the way climate ere ekonya go change, climate change. Ase eng'encho onye gogocha town korigia egento naende nobwate egari, otare gokerigi kera ase okonyora kwa emitiri fumes chia egari eria, then amaguta noroche naro tari cheap. Bono ki obwate eapp eye, nabo okonyara go confirm mpaka obwate emap ase okoenda directly opake isiko abwo obekerwe gose na ekerogo osoke. So ne app ere useful in a way that omonto oranyetake nabo akonyara konyenyora anyetumie buya. Aha, mbuya mono sana. James M. Josiah agoteba awesome. Mbuya mono sana ase baria mwabeire mokobwatia omoroberi korwa twagachagete goikera bono iga nogosemire kwane buna mwabeire mokwemanya amange goetera abachaki be app ya Finder. Mwabeire mokwemenya amange naende mochie koimokia egetambo kero nabo igo ogotumeka eapp eyio erinde konyora obokoreri borobio. Mwanche morie goikera abwo nongoikera omoerio bw'omoroberi bwe rituko ria rero. Korende tosika twanyegera ase egeka eke kere bosio ngobera ntore omoonchoreria oyore ebundi y'okorosia ebinto ao bie chibao, nachie gotomanya esabari yaye y'oboonchoreria korwa abete kagochaka goikera bono iga. Omwanchi moria tosika twanyegera nkonyora ore omoroberi oyio ase egeka eke kere bosio. Erieta riane Frida Kerubo, na amaiga ye chikamera ase okoenekia buna ebicha naboigo eriogi riria goikera asore ase enchera ya bene, nere Abigail Nyanchama. Twara oborigereria bore obuya. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Today is a wonderful moment for those of us who are graduating from kindergarten to primary. Erio omwana oo abe egati y'abaria abake baranyore chisemi chi'ebirengo bi'igoro. Moire esukuru ya Potters Haven Premium School nesukuru y'egekeresito ebwate playgroup goika grade 6. Nkorwa bare endagera ase esukuru eyio. Abarimu baisaine naboigo babwate obomanyi bwa.